pamoruon nami. Asa siap-siap hamu manjalo sipir ni tondi na sian hulahulanta Hutasoit Patorbo. Sirait. Dison ma hamu tulang. Dison ma hamu nantulang. Hulahulanami Raja Hutasoit Patohombo. Rajanami raja bolon. Dison ro do hami raja ni pamoruonmuna, Raja Marsundung Simanjuntak. I ma di na mangkalashon, di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon ma anaknami na gabe helamuna, borumuna na gabe parumaennami sian huria na marhite naposona. Dibahen i do rajanami raja bolon, dison hupatupa hami do tudutudu ni sipanganon tu hamuna hulahulanami. Asa songon nidok ni natuatua ma dohononnami, bagot na marhalto ma niagatan di robean, horas ma tutu hamu na manjalo suang songon i nang hami pamoruonmuna na mangalean. Sidok boti ma hami. Emma tutu, amangboru. Ro do hami pasahathon dengke simudurudur, dengke tio, dengke sahat. Di naung sahat dijalo ianakkonta pasupasu ni Tuhanta sian huria i marhitehite naposona. Amangboru, dengke tio ma on tutu, tio ma parnidanta tu joloan on. Dengke simudurudur, mangudurhon panggabean parhorasan ma on di hita tu joloan on, amangboru. I ma tutu rajanami. Dengke sahat, sahat ma na uli, sahat ma na denggan jaloonta tu angka tingki na naeng ro di hita na marhulahula marboru. Molo pe tung songon on nuaeng dengke na boi hupasahat hami, amangboru, las ma rohamu manjalo, sititi ma inna sihompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia na hupatupa hami tu hamu amangboru, godang ma pinasuna. Boti ma. I ma tutu rajanami. Jalang hamu ma. Hutasoit Patahombo, Silaban Patahombo, Nababan Patahombo, boru Hutasoit Patahombo, boru Silaban Patahombo, boru Nababan Patahombo, bere ibebere, pariban dongan sahuta aleale. Lumobi ma di hamu horong hulahulanami, hulahula Manalu Toga Simamora, tulang suhut Pakpahan, tulang rorobot Manik Silau Raja, hulahula Pangamai Sihombing, amang raja, inang Sorperiada. Nunga dijalo hasuhuton tudu sipanganon. Molo tung pe di jolo ni hasuhuton, na rap manjalo ma hita disi rajanami, sidok boti ma hami. Boru, bere, ibebere, suang songon i dongan sahutanami, alealenami, tarlumobi ma di hamu horong ni tulangnami, tulang suhut Raja Sirait, tulang rorobot Raja Pakpahan Raja Sonang, hulahula na martinodohon Raja Sirait, rajanami raja bolon, nangkiningan nunga dijalo hasuhuton bolon dison dengke simudurudur sian hulahula i Raja Hutasoit. Molo tung di jolo ni hasuhuton pe on, naung rap manjalo ma hita disi. Sidok boti. Ala naeng marsipanganon ma hita, jolo martangiang ma hita. Martangiang ma hita. Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang. Pujipujian hamauliateon ma disombah rohanami tu adopanmu na badia i. Ala asi dohot holongmu do na mangiringiring ngolunami, gabe boi hami Tuhan marhahipason sahat ro di ombas on. Ale Amang, na marpungu do hami di inganan on, i ma di na manguduti hami ulaonnami, i ma di naung manjalo pamasumasuon pardongansaripeon, anak dohot boru ni huriami sian Ho, marhitehite naposom di jolo ni angka ruasna. On pe ale Tuhan, tu Ho ma hupasahat hami anak dohot boru ni huriam on. Pasupasu ma pardongansaripeon nasida. Ho ma na mandongani panggulmiton nasida. Tongtong ma ale Tuhan, jagai nasida padao angka tahi ni parjahat. Aha pe na sinangkapan ni roha ni nasida tu joloan on, tongtong ma Ho ale Tuhan na patulushon hombar tu lomo ni roham. Di siala ni i ma ale Tuhan, dung simpul annon hami, di siala ni i ma ale Tuhan, andorang so huuduti hami ulaonnami on, naeng marsipanganon ma hami sipanganon pardagingon na hujalo hami sian Ho. On pe Tuhan, pasupasu ma sipanganon on, asa mangkorhon gogo na imbaru di hami di na mangula ulaonnami hami, di na manguduti ulaon on hami, tarlumobi Tuhan di na mamuji pasangaphon goarmu na badia i. Sesa pangalaosionnami Tuhan, asa tarjalo hami pasupasu na naeng pinasahatmu dope tu hami. On ma tangiangnami na husombahon hami marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami na mangolu. Amen. Ai dipatongon ho tongtong sude na ringkot di ahu on. Ai dipatongon ho tongtong sude na ringkot di ahu on. Hata ni Debata di hita di bagasan siang on tertulis di Roma 15 ayat 4. Demikian bunyinya, "Sebab segala sesuatu yang ditulis dahulu telah ditulis untuk menjadi pelajaran bagi kita, supaya kita teguh berpegang pada pengharapan oleh ketekunan dan penghiburan dari Kitab Suci." Mauliate ma dipasahat nasa rohanami na pungu on tu Ho ale Tuhan, ala asi dohot denggan ni basam, na papunguhon hami dison angka na marsihaholongan, na marhula na marboru, na niontang ni hasuhuton dison Tuhan, na ro hami manangiangkon anak dohot boru ni huriam, naung manjalo pasupasu pardongansaripeon sian naposom marhite huriam. Asa gabe punguan na mangkalashon denggan ni basam hami Tuhan, nang di tongatonga ni ngolunami. Ale Amang na basa, hutangiangkon hami ma anak, asa gabe keluarga sitiruon Tuhan nasida, gabe keluarga na biar mida Ho Tuhan nasida di tongatonga ni ngoluna. Jala tongtong ma Tuhan natorasna suhut paranak keluarga Simanjuntak dohot keluarga parboru marga Hutasoit ale Tuhan. Tongtong ma nasida manangiangkon anak dohot boru ni huriam i, asa gabe keluarga na berbahagia, gabe keluarga na mempertanggungjawabhon i ma hatam di tongatonga ni parkeluargaan nasida. Pos do rohanami tu Ho ale Tuhan, Ho ma tongtong na mian di roha ni anak dohot boru ni huriam i, nang di tongatonga ni pardongansaripeonnami. Ale Amang na basa, naeng marurut ma muse angka ulaonnami, i ma ulaon adat sihabatahon na pinungka ni ompunami sijolojolo tubu ale Tuhan. Pos ma rohanami, tiroi ma ale Tuhan hami saluhutna. Tarlumobi ma na niudurhon ni angka raja parhata, asa marture Tuhan ulaon on, jala las roha Tuhan di hami na mangulahonsa. Pasupasu ale Tuhan, jala lehon ma torang ni pingkiran di hami saluhutna, asa mardame sonang hami Tuhan mangulahon ulaon adat on, jala sahat tu na simpul annon, tongtong ma Ho ale Tuhan na mangalehon dame dohot las roha di di tongatonga ni ulaonnami on. Ale Amang na basa, nunga simpul hami marsipanganon, pasupasu ale Tuhan na hupangan hami i. Asa gabe gogo Tuhan tu pamatangnami, dalannami laho manguduti angka ulaonnami na marragam i. Marsangap ma goarmu na badia i, mauliate ma di Ho. Di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, nunga martangiang hami. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia i ma na mandongani hamu saluhutna. Amen. Damang do tulang. Anak do, amak gorere, anak do bere. Siala ni i, nunga rade hami manjalo haroromuna, amang raja, inang soripada, ro ma hamu. Di hamu parmusiknami. Gabe, Amang. Naeng ro ma angka tuturnami laho pasahathon sipasahaton nasida, baen hamu ma musik na hombar tusi. Mauliate. Ai boru, aha do hamu da? I do parsalendang na ra. Ai boru, aha, boru, aha do hamu da? Boru na mariboto do, nang sala marsipangkulingan da. Molo na marpariban do, na lehona, lehona umar na kurang da. Beha do hau tu au ito, andigan boi au ro tu ho. Laho mandapothon ho ito, asa tumangkas hita marsitanda-tanda. Sinungkun ma marga, sinungkun ma marga, ito boru aha do hamuna da. Sinungkun ma marga, sinungkun ma marga, ito boru aha do hamuna da. Ndang bege sangkari pangidong, ndang uli sada kadangan da. Molo na marpariban do, ndang pola sala ito, ndang mangalua da. Manungkun marga ma au ito, ai boru aha do hamuna da. Ito parsalendang na ra, ai boru aha, boru aha do hamuna da. Molo na mariboto do, ndang sala marsipangkulingan da. Molo na marpariban do, ndang lehona, lehona umar na kurang da. Beha do hau tu au ito, andigan boi au ro tu ho. Laho mandapothon ho ito, asa tumangkas hita marsitanda-tanda. Sinungkun ma marga, sinungkun ma marga, ito boru aha do hamuna da. Sinungkun ma marga, sinungkun ma marga, ito boru aha do hamuna da. Ndang bege sangkari pangidong, ndang uli sada kadangan da. Molo na marpariban do, ndang pola sala ito, ndang mangalua da. Di toru so tardungdung di bona i sialang-alang. Ate-ate na guntur andigan pe marhasonangan. Hutaon mangan so mangan asal ma tu do si Poriban, na parengke ni ahu jolo. Hotang tu Logonsi ditandai bahenon harpe, dongan na pogosi denggan do i dongan tu gabe. Baling serser ma salendang, baling serser ma salendang bengbeng, baling serser ma salendang, baling serser ma salendang bengbeng. Iya. Mulak-mulak di tangga do anak ni na so marhepeng. Di tukur ni horong padan sermon ma di sarme-sarme. Si dongan magodang pangarsamon ma di ate-ate. Balik serser ma salendang, balik serser ma salendang bengbeng, balik serser ma salendang, balik serser ma salendang bengbeng. Asom siala ulu i. Simanjuntak dohot Hutasoit. Dison do hami na sian hurianta HKBP Palembang, sian punguan ina, sian paduan suara Sehati, paduan suara Tabita, songon i nang na sian Wijk 19. Jadi angka na sian hurianta, dison hami mangadopi gokhonmuna di las ni rohamu dohot di las ni rohanta, di na mamungka pardongansaripeon anak dohot boru ni huria i. Alai andorang so hupasahat hami sipasahatonnami songon tanda ni las ni rohanami, hulean hami ma jolo parjolo mangkatai sada-sada sian hami angka utusan ni hurianta. Parjolo ma hulean hami sian punguan ina, Inang Bibelvrouw. Terima kasih buat keluarga besar Simanjuntak dengan Hutasoit. Kami hadir di sini, saya mewakili dari seksi parompuan. Ada lima punguan inang, Inang Roma. Nga dison hami ale-alem da Inang da. Hupaihut-ihut hami do nangkin acara pemberkatan, tangiangnami sai dipasu-pasu Tuhan ma i ma anakkonmon dohot parumaenmon gabe ripe na berbahagia da Inang da. I ma na boi dohononku tu Inang. Buat saudara Niko dan juga saudara Jessica, kami adalah teman-teman mama dari kaum perempuan, mengucapkan kepada kalian berdua, selamat berbahagia ya. Tuhan memberkati rumah tangga kalian berdua. Demikianlah yang boleh saya sampaikan. Terima kasih. Hupasahat hami ma muse tu Sehati. Kepada pengantin, kami hanya dapat mengucapkan selamat berbahagia. Doa kami, semoga keluarga Anda itu adalah keluarga yang berbahagia. Songon pangujungi ni pangkataionnami, dison annon ro do hami Sehati naeng pasahathon tumpaknami tu hamuna. Las ma rohamuna Inang, las ma rohamuna saluhutna. Songon na nidok ni natua-tua, pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna, julu-julu ma nang pansamotan dipasu-pasu Tuhan. Mauliate ma. Hupasahat hami ma tu paduan suara Tabita. Oke. Parjolo mandok mauliate ma hita tu Tuhanta Debata, ala sadari on sude hita marlas ni roha. Nangkin nunga laho hita tu joro ni Tuhanta Debata, nga taboan boru dohot anakta, menyampaikan, menerima pemberkatan kudus dari Tuhan kita Yesus Kristus melalui gerejanya. Jadi di sini kami datang dari Punguan Ina Tabita. Halo ibu-ibu cantik, Punguan Ina Tabita. Oke ya. Jadi kami mengucapkan selamat menempuh hidup baru buat kedua mempelai dan terkhusus buat donganku, dongan kami, Ibu Tabita Romauli. Kiranya Tuhan memberikan sukacita, kesehatan. Kami tahu bahwa dongan kami ini, Ibu Romauli ini seorang wanita yang tangguh, yang diberkati Tuhan dalam menghadapi hari-harinya. Kiranya kedua mempelai juga semakin diberkati dalam rumah tangga. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Jadi mauliate ma. Hami sian WIK marlas ni roha di bagasan tingki on, WIK 19 HKBP Palembang. Kiranya keluarga kalian berbahagia selalu, keluarga yang selalu mengucap syukur kepada Tuhan. Tuhan kiranya memberkati keluargamu sampai selama-lamanya. Ala halak Batak do hamu, dohonon nami ma tong hata ni situatua. Binsar ma mata ni ari, poltak mata ni bulan. Sai tubu ma di hamu anak na malo mansari, dohot boru sipusuk jambulan. Parmusik nami. Gabe, Amang. Amen, haleluya. Gabe. Ya, semangat. Hitam manis kulitmu, ku terpesona. Manis manja senyummu, ku tergila-gila. Salahkah aku, nona, bila ku jatuh cinta? Ha, ha. bapa inang, anggi naposo, marsada hita maruhurta, marsada hita mariata. Kita bergoyang, rapathon keyboard gondang, mari bergoyang bersama musik gondang. Unang adong pe hita marporsir ni uhur, rap ma hita mar-happy-happy hata, padao hita sundut ni pikiranta. Simanjuntak, i ma dongan tubunami, suang songon i nang di hamuna hulahulanami parboru. Parjolo mauliate ma tadok tu Tuhanta pardenggan basa i, siala asi dohot holong ni rohana, nunga be boi martupa ulaonta di bagasan sadari on, i ma di naung manjalo pamasumasuon parbogason anak dohot boru ni hurianta marhitehite naposona. Asa dohononnami ma antong tu hamuna na dua belah pihak, asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna ma gabe ala nunga denggan hamuna marsipaolooloan. On pe na di hamuna inangtuanami, i ma dongan tubunami. Di las ni rohamuna di apala sadari on, songon i do nang hita sudena pomparan ni Raja Marsunduk Simanjuntak, di na marlas ni roha hita sadari on, i ma di naung sahat na pinarsinta rohamuna na tahalashon di bagasan sadari on, ianakhonta dohot parumaenta nunga be manjalo parbogason marhite naposona. Asa dohononnami ma tu ho inangtua, andor hatiti ma togutogu ni lombu, tali pasa tobutobu ni horbo. Nang saur matua ma inangtuanami dison, paringiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Begitu juga dengan pengantin. Kami dari punguan Raja Marsundung Simanjuntak mewakili mengucapkan selamat berbahagia. Kiranya apa yang kalian cita-citakan dapat tercapai dan Tuhan memberkati. Marmutik ginggir-ginggir, marparbue tarang-tarang, alusi ma ito suruan ni halak amanta. Molo ho asa hulehon tanda mata, ringgit 12 dohot tintin na marmata. Dagoda ito, sai dagoda ito, sai dagoda ito, sai dagoda ito, dagoda ito, sai dagoda ito, sai dagoda ito, sai dagoda ito. Jolo tinitip sanggar ni dongan huruhuruan, jolo sinungkun marga sabinoto partuturan. Hujalang ma ito ahu on ma marga Siahaan, ahu on ma na manungkun boru aha ma dainang. Dagoda ito, sai dagoda ito, sai dagoda ito, sai dagoda ito, dagoda ito, sai dagoda ito, sai dagoda ito, sai dagoda ito. Marbue tanda-tanda sai marmutik ginggir-ginggir, ahu on boru Sinaga sian Bulan Samosir. Horas. Hutasoit patohombo, asa marnatampak ma hita, jala molo tung boi pangidoan, asa mambege ma hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamu hulahulanami, tulangnami, raja i Raja Sirait, tulang suhutnami, tulang rorobotnami, raja i Pakpahan, hulahula martinodohon, raja i Raja Sirait. Tulang, rajanami, hulahulanami. Naeng mulaionnami ma pangkataionnami dohot raja i Raja Sihombing Patuhombo. Gabe ma jala horas amangboru. Nunga tangkas hujalo hami dison pinggan panungkunan. Anggiat ma tutu sai dipasupasu Tuhanta sude angka na taula, jala hot ma hita di padan dohot uhum ni paradatonta. Di atasna adong napuran siarara uruk, napuran rata hasomolan ni angka inanta soripada. Sai tubu ma tutu parhorasan, sai rata ma nang panggabean dapotonta tu joloan ni ari on. Adong boras. Jadi mauliate ma rajanami, i ma tutu nunga dipasahat hamu tu hami pinggan pangalusi. Saonnari alusannami ma tutu sungkunsungkun ni raja i. Didok na tuatua, barisbaris ni gaja, baris sasauduran. Molo manungkun raja, ingkon do ialusan. Molo nialusan tabo ma angka pansamotan, molo so nialusan mago ma nang angka parbinotoan. Rajanami, raja bolon. Taringot ni sipanganon i. Marolopolop tingki, ai nang di tobus sisi. Hamu sude bege ma i, sai las rohangku mandok i. Sonang di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Tondi na mangajari ahu, tarbahen marlas ni roha ahu. Sonang di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Holong ma rohangki, tung na so boi be mandok i. Hata na ro manatap ahu, pinggol na tumangihon ahu. Sonang di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Tondi na mangajari ahu, tarbahen marlas ni roha ahu. Sonang di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Haleluya. Horas ma tutu ito. Di ho ito, las ma roham. Nga sai be ulaonta ito, denggan jala beres sude. Ro roham ito, ahu, edam, dohot paramanmu si Simon, dohot parumaenmu dohot Sapri, dohot abang. Oke, da ito da. Naeng ro hami tu ito, naeng manjangkon ulos on, ulos on do ito, tu badanmu ito. Musik, parmusik. Ompus, ompus. Ompus, ompus. Gabe, amang, gabe. Ulos pasahaton, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho di topi na ribot, pasahatonku ma tu ho di topi na ribot. Pangidoan tu Tuhan, marhite-hite ulos pasahaton. Anggiat ma i pasimpat jala horas-horas, jala pengpeng saur matua hita be. Anak ni nunga gabe anakku, boru ni nunga gabe parumaenku. Masianjuan hita di angka na hurang, pature hita di angka na hurang denggan. Tamba sirik ma parsalisian, taulahon ma holong na sian Tuhan, tarahut ma holong na marsihaholongan, rap parudur hita tu dolok tu toruan. Horas. Senyum dong, sayang. Halo, Niko. Boruku. Tulang nangis. Ya kau, Niko. Tapi gak apa-apa lah. Berbahagialah kau, Niko, sama boruku, boru ni tulang. Ada pepatah bilang, rere do tulang, bere do tulang, boru do gabe bere. Amak do rere. Amak do rere, boru do gabe bere. Jadi, nga elap ho be boruku, na gabe boru Hutasoit. Senanglah kau, Niko, ya. Selamat berbahagia. Tulang sini bawa ulos oleh-oleh untuk kalian berdua. Musik. Gabe, Amang. Boru hasianku, boru sinuanbeungku na basa. Nunga magodang ho, na ingkon muli nama ho, boruku da. na ro pe rongkapmi, helangki. Di pangajaran on, jangkon ma pasu-pasumi na torop i, pir ma tondi. Burju ma ho borungku, patudas sian ompungmi. Sai unang lupa ho inang manungkun simatua, asa tanda boru ni raja ho. Tubu ma olat nang singkoru, na di dolok ni Purbatua. Tubuan anak dohot boru, jala sahat saur matua. Horas. Niko, bere, ini mandar, ini berharga ini. Mandar ini untuk kau pergi ke pesta. Bagi ini, bere, ya. Ini jangan bawa ke tempat judi. Ya, ya, Pak, ya. Jangan bawa ke tempat judi. Ini khusus untuk kalau ada pesta, pakai ini. Kalau kau ke orang berhobat, pakai ini, ya, siang, ya. Ya, oke. Selamat siang. Tangiangki ma borungku, na mandongani ho di na on. Marsiaminaminan, marsitungtungkuan, dainang dohot helangki. Ingot ma padan na nitumbu di jolo ni parhita i. Na so jadi ho marsirang, so sinirang ni hamatean, i do hata.